nina into yokokuba ningakwazi ukulinda ngomthandazo kuba niyalibona ixesha lokususwa konyana womntu ebusweni benu lifikile. Ngebantwana bethu abathwala isavana entloko okwenyanda ezithaveni, nohlulwa yintoni na into yokokuba ningathandazi kunye nathi thina bazali benu, kuba le corona izobulala thina, le corona izothatha thina, le corona izokohlukanisa thina nani. Bazali bam, musani ukoyika njengabantu abangenakholo. Masihlale nemthandazweni, simathembe uThixo nakuyo yona le ngqokolo yokutshabalala komhlaba. Andifuni nokuthetha mna ngabanyikiti beBhayibhile, andifuni kuthetha ngabatshutshisi begama likaYesu, kuba kwabona emfihlakalweni bayalibuya likhama, kodwa sidlangalaleni bayalikhanyela. Madoda, kanti nanyi umntu injani na? Dlalani ngomthandazo.